Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Bapak Kurnia Dimobala selaku dosen pengampu mata kuliah metode numerik. Izinkan saya untuk memperkenalkan diri. Saya Alhimal Adam Wiguna, NRP 082 004 0019. Di sini saya akan mempresentasikan evaluasi akhir semester metode numerik praktek. Aliran bolak-balik melewati 3 silinder, deskripsi kasus. Offshore platform yang memiliki 3 kolom penyangga diibaratkan atau disimulasikan sebagai silinder dan arus aliran air disimulasikan sebagai persegi di mana silinder atau kolom terkena dampak gaya dari persegi atau arus air. Lalu domain permasalahan. Di sini ada gambar geometri dari domain permasalahan yang terdapat pada soal dengan keterangan gambar yaitu A. Amplitudo kecepatan aliran bolak-balik, D. Diameter silinder, R. Radius atau jarak pusat silinder dengan pusat koordinat, L. Level shift kecepatan aliran bolak-balik, S. Skala kecepatan aliran bolak-balik, U. Kecepatan aliran arah sumbu X, W. Kecepatan aliran arah sumbu Z, dan alfa sudut silinder ke-1 dengan sumbu Z. Di sini gambar ini domain permasalahan ini memiliki ukuran persegi yaitu 30 kali 30 dengan ketebalan 0,4 dengan 3 silinder. Karena saya merupakan NRP 19, maka alfa yang saya dapat yaitu 15 dengan radius 2D dan diameter 1, lalu frekuensi 0,1 dan amplitudo 0,1, lalu L 0,00 dan S sama dengan 1,000. Lalu di sini merupakan mesh Salome, yaitu yang pertama metode mesh. Metode mesh yang saya gunakan yaitu metode prism dengan ukuran minimal pada submesh yaitu 0,05, ukuran maksimal pada submesh yaitu 1, serta number of segment sebesar 1. Jadi nilai total mesh yang terbentuk sebanyak 158.925. Berikut merupakan hasil mesh pada Salome. Terlihat pada gambar mesh yang dekat dengan silinder atau kolom memiliki kerapatan yang lebih tinggi daripada mesh yang di luar, yang terlihat lebih lebar. Lalu selanjutnya yaitu kondisi batas pada permasalahan. Yang pertama yaitu file U. Di sini yang dirubah yaitu scale 1 dengan perubahan yaitu 1,000 dan level 0,000 sesuai dengan peraturan pada NRP berikut. Lalu selanjutnya yaitu kondisi batas pada permasalahan yang diubah yaitu file B dengan perubahan yaitu pada depan type yang diubah yaitu empty, belakang juga empty. Lalu selanjutnya yaitu file boundary dengan perubahan yang hampir sama dengan file B yaitu type pada depan yaitu diubah menjadi empty, lalu type pada belakang juga diubah menjadi empty. Lalu kondisi batas yang diubah selanjutnya itu file control dict dengan perubahan pada endtime. Endtime ditentukan menggunakan formula 10 per frekuensi ditemukan menjadi 20. Lalu delta T ditemukan menggunakan formula 1 per frekuensi dikali 20 dikali delta T, lalu ditemukan angka 0,0025. Lalu selanjutnya merupakan hasil simulasi yang dilakukan pada software ParaView yang memvisualkan hasil dari OpenFOAM dan Salome untuk disimulasikan kembali menjadi bentuk visual. Yang pertama ya ini Forsity Contour. Di sini screenshot yang saya ambil pada waktu atau time 0,45 s atau second. Lalu selanjutnya yaitu pressure contour. Di sini sama, saya mengambil screenshot pada waktu 0,45. Selanjutnya yaitu koefisien gaya terhadap waktu. Di sini terdapat 3 grafik yang mewakilkan dari tiap silinder yaitu silinder 1, 2, dan 3. Koefisien gaya silinder 3 merupakan koefisien terbesar. Mengapa seperti itu? Karena di sini silinder 3
terkena langsung dampak dari arus aliran laut, sehingga pada silinder 1 dan 2 dampak yang diterima tidak lebih besar karena terlebih dahulu menabrak silinder yang 3. Oleh karena itu silinder 3 memiliki dampak gaya yang paling besar. Mungkin sekian dari saya. Mohon maaf apabila banyak kurangnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.